Паян Шупашкарта общество транспорчӗпе ҫӳрекенсем билет хакланнине туйса илчӗҫ. Укҫан пулсан 29 тенкӗ кӑларса хумалла. Банк е пӗрлехи транспорт карттипе 26 тенкӗ тӳлемелле. Троллейбус чи перекетлӗ транспорт, алӑран 28 тенкӗ памалла. Карттӑпа вара 25 тенкӗ. Унсӑр пуҫне мӑйракаллӑ тимӗр утпа ҫӳреме юратакансен уйӑхлӑх 1135 тенкӗ тӳлесе билет илме май пур. Унпа усӑ курса вӗсем 40 хутчен ҫула тухма пултараҫҫӗ. Студентсем тата шкулта вӗренекенсем ҫак документа 820 тенкӗпе туянма пултарӗҫ. Нумаях пулмасть Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакансем ыйтнипе пирӗн репортерсем вырӑна тухса ирхине икӗ хулана ҫыхӑнтаракан транспортпа ҫул ҫӳреве тухрӗҫ. Чӑн та, чарӑнусенче ҫынсем йышлӑ, маршрут автобусӗсем туп-тулли иртсе каяҫҫӗ. Ҫӗнӗ Шупашкартан тӗп хуламӑра турттаракан автотранспорта кӑҫалтан вӑтам тата пысӑк калӑпӑшлӑ автобуссем ҫине улӑштарнӑ. Икӗ хулана ҫичӗ маршрут пӗрлештерет. Пуш уйӑхӗн вунтӑваттӑмӗшӗнчен ҫӗнӗ кӑвак тӗслӗ 23 автобус ҫула тухнӑ 101-мӗш маршрутпа. «Автолидер» компани «Ивеко» ятлӑ транспорт хатӗрӗсене ҫула кӑларнӑ. Унта кондиционер тата ытти хӑтлӑх йӑлтах пур. Кӗҫех 220, 234, 270-мӗш маршрутсем ҫине ҫӗнӗ автобуссем тухмалла. 331-мӗш ҫулпа ҫӳрекен транспорт хатӗрне тепӗр ҫулсӑр та улӑштармӗҫ, свидетельство кӑҫалхи раштав уйӑхӗччен. Кӑҫал энергозапчасть чарӑнуран пуҫласа кӗрӗк таран юсав ӗҫӗсем пуҫланаҫҫӗ. Тӗп хуларан Сӗнтӗрвӑрри районне тухса каймалли шоссене пӗтӗмӗшле тирпее кӗртме палӑртаҫҫӗ. Основные жалобы пассажиров были в том плане, что Ытларах чухне ҫынсем йышлӑ ҫӳренӗ вӑхӑтра автобуссем тулли пулнипе графика пӑхӑнмасӑр ҫӳренипе министерствӑна ҫӑхавсем килеҫҫӗ. Эпир тӗрӗслевсем ирттеретпӗр, предписанисем ҫыратпӑр. Шупашкартан Кӳкеҫе, Ҫӗрпӳне ҫӳреме те меллӗ пуласса шанаҫҫӗ республикӑри транспорт министерствинче тӑрӑшакансем. Ҫӗнӗ 18 «Газель» пуш уйӑхӗн вунулттӑмӗшӗнчен ҫула тухать. Валентина Петровӑн пӗрлешӗвӗ 2005-мӗш ҫултанпа пассажирсене турттарас енӗпе ӗҫлет. Хальччен вӗсем Ҫӗмӗрле, Хӗрлӗ Чутай районӗсенче ҫынсене турттарнӑ. Ноябрь уйӑхӗнче пире каларӗҫ, что эпир ҫӗнтернӗ ҫав конкурсра и пирӗн 60 кун хушшинче автобуссене илсе министерствӑна кӑтартмалла тесе. Январӗн вунтӑваттӑмӗшпе вунҫиччӗмӗш числосенче эпир автобуссене Минтранса веҫ кӑтартрӑмӑр. Конкурсные условисем мӗнле пулнӑ, ҫавсене веҫ туса пӗтернӗ. Пулн автобуса инвалидсене турттармашкӑн ятарса заводран кӑлараканскерсем. 22 пассажир вырнаҫма пултарать ку транспорта. Wi-Fi, табло тата ытти электронлӑ хатӗр йӑлтах пур кунта. Сусӑрсене, пепкеллӗ ашшӗ-амӑшне кӳме тӗртсе хӑпарма ҫӑмӑл. Ӑна ҫирӗплетсе хурсан вӑл енчен енне куҫса ҫӳремест. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Юрий Марков, Бахтияр Велиев.